Cov no yog ib co ntoo nkoj, zoo nkauj kawg nkaus na. Loj kawg nkaus li cov ntoo nkoj no. Ib co ntoo nkoj lawm. Tam sim no tuaj noj ntses na. Yuav mus txoj kev no rau pem tim, rau pem tim cov rooj dub tim no. Rau ntawm ob kis ntoo loj loj, cov ntoo no mus thaum no. Tuaj txog qhov no ces tseem tuaj saib cov ntoo no, tseem tuaj thaij cov ntoo no na, loj kawg nkaus li. Tej no mas kua muaj tsiaj loj kawg nkaus li na, ces pliag mam li mus thaij rau nej sawv daws saib na. Cov no yog cov txiv toov laj, cov no, cov nplooj cov no na. Zoo nkauj kawg nkaus cov txiv no na. Txiv toov laj na. Cov uas lawv yuav yuav ces cov no na, no muab paim hauv ces ua peb lub noob na cov no na. Tej tej tauv tej tauv tej tauv tej kab tej kab na. Mus no peb tseem tab tom tua ntses na. Yog no tseem tua hauv no ntag. Kav teeb cug li no ntag na. Ib yawg tseem puag pem no thiab. Hauv no peb tuaj mus noj ntses Naj Cheeb na, ntses Naj Cheeb nyob rau teb chaws Xias Khuam na, teb chaws Xias Khuam Noom Hej na. Luag tej cuam cav tias ntses Naj Cheeb qab tshaj plaws xwb no na. Yog nej leej twg tsis tau noj ntses Naj Cheeb no, thov caw los mus noj na. Yog no tseem rov qab tsom tua hauv na. Ib yawg pem no tseem tab tom tua pem no thiab, loj ziam kawg nkaus lawm. Tau tej tug loj li. Cov ntses Naj Cheeb na cov no na. Hnub no peb tuaj noj ntses, peb kuj tuaj txog pliag zog xwb, tua tau ib tug loj kawg nkaus na. No peb tab tom hau rau no na, ntses pawg lug no na. Cov no peb tab tom tua los ces los zaum pawg lug no na. Peb chaw pw ces lub no xwb. Tej qhov no na. Tom no zaum pawg lug no. Tab tom noj hmo. Yog kuv mam li thaij rau peb sawv daws saib na. Ntses Naj Cheeb seb qab npaum cas na. Hmo no kuv caw peb los nrog peb noj ntses na no no na. Ntses na, lub kaus ntses ces loj no ntag na. No peb yuav coj nej los noj nqaij ntses Naj Cheeb na. Ntses Naj Cheeb qab tiag tiag li. No tab tom txuag diav noj mov na. Diav txuag laib ces zoo no na cov diav. Yog no tseem tua rab diav no yuav noj mov. Diav xyoob xwb no, tsis yog diav hlau na, diav xyoob. Yog no tseem txuag txuas no na. Pliag ces yuav noj cov nqaij ntses Naj Cheeb ntag na. Pliag mam thaij rau nej sawv daws saib thiab nrog peb sawv daws noj ua ke na. Cuag li no xwb ne, nrog peb noj ne, xuas cov diav xyoob no noj xwb ne, tsis nco qab nqa diav tuaj ces xuas diav xyoob noj xwb. Cov diav xyoob no yog Hmoob, yog tsis yog diav xyoob no diav Hmoob na. Haus tsav kua li. Yog no mas daus ntau kawg nkaus li. Qab tiag zov lawm. Nrog peb noj ne. Nrog peb noj nqaij ntses naj cheeb ne. Ntses naj cheeb ces qab npaum li no tiag. Qab no. Qab npaum. Ntses keem ntses lees tib si na. Tsuas no xwb na.